Saha, mesela ne bir şeyden çıkıyor. Veteranlara güldüğü zaman bu kadar kadar büyük bir ürünler köyünden mesela ne bir şey köyünden ikinci sinir kardırı bir durum. Bu köyün bilgi Saha literatüratı Saha dalı Saha bir şeyden öğretmesi Россия, анды тутах имарта хабы жоқ бір бұдон ұлы бұғын айтмалы. Келер бағыт болыңдар, келер кемеге бігі литература ұдын, бігі біш әпеден ұлықтауындар қайындарандар, бігі бігі националы біш әпед күзгі хайда тұрар. Өмінчаннан кие үлелер, анды ту тәйгетігер барыдығар сақат ұлынан, бігі хақамысыгер олырар, ақын ұмықтар тұлларынан бігі тиер қақтақ.